Shillong Teer ger kokborok channel no lamso no tini ang house ending tai guti rinani no sai tongnai norok tak phano ani channel no subscribe khlai ang norok please channel no subscribe khaidi kotal ongui tongkha ke no channel no subscribe te bell icon no click khai tongdi norok no sabrum no common number ang rinani bagui Hingke norok no common number rinani swkang chwng je agini number abono kisa chwng nailailainai hingke naidi chwng sanai mas ni simi chwng nailainai oro ni simi chwng aswk jora abono chwng kisa calculate khlai nailainai bahaikhe number paikha hingke naidi oro tongo 9 yang tongo 09 yang tongo 42 hingke yang 9 bai plus 2 no khaikhe chini oro phaio 11 ke chwng 1 rom khakhe 1 house hingke abo 1 house success wngthangkha 1 house success wngkha abo hingke norok nugui mankha na hingke aro 1 house success wngkha hingke tei kaisa chwng nainai hingke tapo oro tongo 9 hingke oro 9 oro 7 hingke oro tongo 7 hingke plus 7 1 by 7 no chwng plus khaikhe bwswk hingke 6 hingke naidi 16 phaio 16 hingke chwng obono khlaikha hingke 1 house tei 6 house hingke chwng 1 house bai 6 house oro manjakha hingke naidi oro bo hingke chini 64 success hingke first round no chini success hingke chwng tei kaisa nainai oro tongo 6 4 hingke 4 hingke oro tongo 0 hingke plus 0 hingke 4 by 0 no plus khaikhe no 4 ongo hingke oro chwng only 4 khe 4 house manjago hingke chwng yang abo khaikhe phano 0 4 klaio hingke chwng 0 4 hingke oko oro 0 48 by 47 chini oro success ongo house hingke chwng tabuk nailainai tei kaisa last ni chwng nailainai hingke 19 by 34 hingke chwng obo bai obono chwng plus khaikhe hingke bwswk chwng 9 bai hingke sorry 9 hingke 8 plus 7 8 by 7 no chwng plus khaikhe 15 phaio 15 hingke oro chini 1 house tei 5 house hingke chini oro bo 1 house success wngkha hingke chwng pai tabuk nailainai chwng hingke chwng tabuk nailainai friends rok next je 11 tarik 11 tarik 4 mas 2023 ni bagui chwng tabuk toma house tei ending phainai aboni bagui chwng tabuk nailainai hingke 9 bai chwng 4 no plus khainai 9 plus 4 no plus khaikha hingke 13 hingke chini oro phaio 1 house tei 3 house manjago hingke 1 house bai 3 house ni bisingo je hit ba common number no riri wano abono norok thwngna hingke thwngdi hingke tabuk nainai di ang oro thanai tabuk chwng tabuk 11 tarik ni bagui nainai ono chwng taisingfru mangkha 1 bai tei 3 house 1 house by 3 house ni bisingo chini oro tongo norok thwngna hingke oko 38 no thwui mano 31 thwngui mano tarpore 33 no thwngui mano 35 no thwngui mano 3 house ni bisingo 1 house ni bisingo wngkha de 18 no norok thwngui mano tarpore 16 thwngui mano tarpore 13 thwngui mano abo norok nangtago kaham khe rwnai 1 house ni bisingo house ni bisingo hingke 18 13 16 tarpore tei kaisa riri wano 11 obono norok thwngui mano 11 tarik o
11 tarik 4 maso hingke 3 house ni bisingo norokno tabo riwano gabo screenshot khainari jang rimani no hingke 13 tarik hingke 38 3 hours ni 38 tarpore 31 tarpore 33 thongoi mano tarpore 35 tarpore tei theisa riwano asungno norok abo screenshot khainani 3 house ni khe abono norok thwngui mano hingke chwng tei kaisa tabuk house ending karinai je 19 by 34 hingke chwng abono plus khaikha hingke 7 plus khaikha 2 hingke 0 hingke obo plus khaikha 9 plus khaikha 3 hingke obo plus khaikha 2 hingke norok house ending thwngna muchukhe norok no riwano house ending 3 ending 9 ending 2 ending hingke norok 2 ending o khe tei kaisa norok abo norok ni bagui je house ending thwngnai rok abono thwngmano tei 7 house kaisa thwngui mano hingke o 3ta ending wngkha norok o 3ta ending norok thwngui mano hingke tei aboni bisingo norok thwngui mano je norokno screenshot khainani hinui rijak abono norok screenshot khaiui thwngdi norok asa khlaio ang norokno success mangano hinui 11 tarik o hingke tini bagui norok bagui asukno video je norok kwtal rok wngtongkha wngkha please channel no subscribe khaidi hingke norok ano chuba khlaijak di tei norok ni friends rok no bo share khaidi tini bagui asukno norok bagui hambai।